Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sahibi syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para masyayikh, para kiyaè, para asatidz, para guru ngajhi, para tokoh masyarakat, para seppo, para bapa', tan-tarètan sadhâjâ onjhângan, wabil khusus salèrana sè molja al-mukarram Kiai Haji Adam Hadi, Al-Ustadz Rahmatullah, sareng sadhâjâ kiyaè sè nyo'on sapora abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi asmana tong-sèttong, tak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami kepada panjenengan semuanya. Sahibul hajah Bapak Arif Santoso beserta ibu dan keluarga besar beliau yang sangat saya muliakan, beserta keluarga besan, yakni keluarga Bapak almarhum Bapak Hadi Sutikno beserta ibu, beserta segenap rombongan yang hadir pada kesempatan siang hari ini yang kesemuanya sangat saya muliakan. Kedua mempelai Mbak Widya dan Mas Wildan yang berbahagia, serta tak lupa kepada Jam'iyatul Hadrah Al-Huda dari Belindungan yang kesemuanya sangat abdhina molja'aghin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wajib asokkor kaulâ para ajunan dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng nè'mat sè èparèngaghi dâ' kaulâ para ajunan. Langkong-langkong nè'mat iman, nè'mat Islam, kasèhatan, tor kasempatan, saèngghâ kaulâ para ajunan bisa hadir mennuhi onjhângan sohibul hajah. Sè insyaallah rabuna kaulâ para ajunan ka'dinto para rabu mabhunga dâ' ka sohibul hajah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahabbal a'mali ba'dal faraidi. Inna ahabbal a'mali ilallahi ba'dal faraidi idkhalus surur ilal muslimi." Sesungguhnya amal yang paling dicintai oleh Allah setelah amal-amal fardu adalah membahagiakan orang Islam. Dhâddhi, manabi kaulâ para ajunan ta' hadir memenuhi onjhângan ka'dinto, sohibul hajah pastè seddhi, pastè sossa. Tapè rabuna kaulâ para ajunan mabhunga tarètan kaulâ para ajunan, Bapak Arif Santoso sakaluarga ka'dinto. Mandhâr moghâ hadirra kaulâ para ajunan kèngènga ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ècatet kalabân catetan amal sholih sè èkatarèma sareng Allah. Amin, ya rabbal alamin. Shalawat serta salam senantiasa kita haturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat undangan rahimakumullah. Orang menikah itu mudah dan sebentar. Prosesinya paling lama 30 menit. Antara khutbah nikah sampai ke akdun nikah, cepat sekali. Tetapi yang sulit itu, Bapak Ibu, yang berat itu adalah mempertahankan pernikahan. Kalau menikahnya gampang, cepat, tetapi mempertahankan pernikahan ini yang berat. Oleh karenanya, sohibul hajah mengundang kita semua ka'dinto para rabu, ngarep du'a barokah. Mandhâr moghâ pernikahan kedua mempelai putra-putri beliau sohibul hajah ka'dinto, mandhâr moghâ èpadhâddhiyâ pernikahan yang barokah, mandhâr moghâ èpalangghângnga sareng Allah, bisa èpadhâddhi jhudhu bâris sampè' ka sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Mandhâr moghâ dari keduanya Allah menganugerahkan rizki keturunan yang shalihin, shalihat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghin. Takdir Allah ka'dinto menjadi rahasia Allah. Sobung sè onèng kaulâ para ajunan. Apakah kedua mempelai ini nanti nasibnya akan bahagia atau tidak? Apakah bertahan lama atau tidak bertahan lama? Apakah nanti keturunannya bagus apa tidak bagus? Ini semua rahasia Allah. Tetapi setidak-tidaknya ada tiga upaya agar takdir-takdir yang tidak baik itu bisa kita hindari. Itu setidaknya dengan tiga cara. Yang pertama adalah dengan memperbanyak berdoa. Karena bâdâ dhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tak bisa menolak takdir kecuali doa-doa. Mèla dâri ka'dinto, nèka sohibul hajah ngonjhâng kaulâ para ajunan, nèka ngarep du'a. Jhughânan tantona ta' cokop hanya dengan doa-doa para tetangga, sanak saudara, sahabat-sahabat yang diundang pada hari ini, maka tentu sohibul hajah dan kedua mempelai harus terus-menerus meminta kepada Allah, memohon kepada Allah agar keluarganya sakinah. Doa sè palèng bhâghus èngghi du'a sè èajhârraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Amin ya rabbal alamin. Sè nomer dua, para rabu, sè bisa nolak pastè jhubâ' nèka èngghi ka'dinto sadaqah. Sadaqah. Manabi kaulâ para ajunan terro rep-ngarep pastè sè bhâghus, menghindari pastè-pastè sè jhubâ', maka perbanyaklah sadaqah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Innas sadaqata tadfa'ul bala'ah." Saongghuna sadaqah ka'dinto bisa nolak datangnya bencana-bencana. Musibah ka'dinto bisa ècegghâ kalabân sadaqah. Dhimèn nèka bâdâ riwayat. Di masa Nabi Sulaiman, bâdâ orèng nèka kalakowanna nyarè tellor, nyarè tellor mano'. Tellor mano' nèka èsarè ka alas pas èjhuwâl. Sèttong bâkto korbhina mano' ghânèka laporan mamadul ka Nabi Sulaiman, "Nabi Sulaiman, tellor kaulâ èkèco' malolo bân orèng, ghuru. Kaulâ mènta kaadilan." Akhèrra Nabi Sulaiman makon jin. "Jin, awasèn, mon orèng mon ngala' tellor, halangi. Halangi." Oh, jin patuh ka Nabi Sulaiman ka'dinto. Sèttong bâkto, kemudian orèng nèka entar ka alas mondhut tellor, tellor mano' ka'dinto. Ternyata orèng nèka ghi' bisa mondhut dâ' ka tellor ghânèka. Madul polè ka Nabi Sulaiman mano' ghânèka, "Nabi Sulaiman, ma' pagghun èkèco' tellorra kaulâ. sareng orèng ghânèka, ca'èpon panjhennengngan alèndhungaghina dhân kaulâ." Akhèrra èpanggil jin-jin. Kan soro lang-ngalangè bi' engko' bâ'na. Ma' ta' bertugas. Ca'èpon jinna, "Ampon, Nabbhi Sulaiman. Bahkan bi' dhân kaulâ èpangaraè, mon ghi' maksa jhungka'aghina bi' kaulâ, ma' lè robbhu orèngnga ghânèka. Ternyata kaulâ sè èontallaghi bi' malaèkat. Ternyata nalèkana kaulâ mau menghalang-halangi orèng sè mondhut tellor ghânèka, justru kaulâ sè èontallaghi bân malaèkat. Ma' bisa, ma' hebat orèng ghânèka." Akhèrra sareng Nabbhi Sulaiman, "Coba panggil orèng ghânèka." Èpanggil. "Ongghuwân bâ'na segghut ngala' tellor neng è alas?" "Èngghi." "Andi' amalan napa empèyan?" "Bhunten, ta' andi' amalan ponapa-ponapa." "Enten empèyan ma' bisa salamet dâri jin. Mè' pola bâdâ amalan-amalan sè èkatarèma." Ca'èpon dhâbuna orèng ghânèka, "Bhunten, abdhina ta' ghâdhuwân du'a-du'a ponapa. Ghun coma bhâdhân kaulâ ka'dinto nalèkana berangkat ka alas bâri' ghânèka, bâdâ orèng lapar, pas sangona kaulâ nèka pas èdu'um kadhuwâ'in. Roti sè èghâbây sango kaulâ ka'dinto èdu'um dâ' ka orèng sè bâdâ è jhâlân sè lapar ghânèka. Pas ghânèka sè ghâbâyân menolak bencana. Padahal pon èpangaraè sareng jin ka'dinto, tarètan. La mèla dâri ka'dinto torè kaulâ para ajunan nèka mon terro èparèngana kasaèyan-kasaèyan, pabânnya' asadaqah. Pabânnya' asadaqah. Èngghi termasuk mangkèn sohibul hajah ka'dinto. Pak Arif ka'dinto, tarètan, marabu kaulâ para ajunan nèka asadaqah nèka. Ta' èghâressa, tarètan. Pajhât orèng mon asadhekka bâb manten nèka ta' èghâressa, tekka' ngabi' 10 juta ta' èghâressa. Tapè mon sedekah ka masjid kèr-mèkkèr kadhâng-kadhâng. Tapè manabi sedekah bâb aparlo, marlowèn pottra, tekka' ngabi' 50 juta ta' mèkkèr, èlabân. Roti ngala' sè nyaman. Ah, nèka, tapè coba neng è jhâlân ghâruwa ghi, sombhângan masjid. Nèka, maghâgghâr obâng 100.000 malarat, 100.000 malarat. Padahal sedekah nèka èngghi kodhuna jhâ' ngantos aparlo. Polana ponapa? Kadhâddhiyân-kadhâddhiyân ka'dinto akan selalu menghadapi kita. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Palagguwin asadhekah, karna musibah ta' kèra ngalèngkaè sedekah," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Palagguwin asadhekah, karna musibah ta' kèra ngalèngkaè sedekah." Palagguwin. Dhâddhi, misalla kaulâ para ajunan bangun tidur ka'dinto, tarètan, kita tidak tahu kita bangun tidur jam 4 misalnya atau jam 3, misalla ka'dinto, tarètan, ta' onèng apa yang terjadi jam 5, tidak tahu apa yang terjadi jam 6, jam 8, tidak tahu. Maka supaya kita terhindar dari musibah, maka palagguwin asadhekah, palagguwin. Nah, nèka para rabu sareng bhâdhân kaulâ. Èngghi kadhi ponapa carana? Èngghi ajunan dhibi' sè lebbi ngartè ka'dinto. Abdhina pernah, Pak, neng è Jalan Ayani ka'dinto para rabu, ka Sorbhâjâ ka'dinto. Ka Sorbhâjâ, kalerressan ngajhâk kanca. Ghi' ta' sarapan karna ghi' cè' lagghuna lastarè sobbhu ka'dinto. Lapar, nyarè bârung è ka'emma. Akhèrra mangghi bârung. Mangghi bârung ka'dinto para rabu, ghi' messen nasè' abdhina sareng kanca ka'dinto. Nalèkana messen ka, ta' èladhinin. "Bâh, Mas, ma' ta' èladhinin? Bhunten, bâdâ pessen dâri jhurâghân ka'dinto." "Ponapa?" "Ta' ollè ngaladhinin pembeli sebelum sedekah nèka sobung," ca'èpon. Dhâddhi pon abâdhi nasi kotak para rabu. Nèka èdu'um dâ' orèng sè lèbât-lèbât kassa', ka tokang beca', ka pasèra orèng-orèng sè ngabhutowa èdu'um. Dhing pon sobung, ghânèka buru ngaladhinin pembeli. Oh, nèka rahasiana ma' rammè jâ' bârungnga ka'dinto. La nèka, asadhekah èpalagguwin. Asadhekah èpalagguwin. La nèka para rabu, manabi kaulâ para ajunan ingin keluarga kita baik, ingin keluarga kita bagus, anak keturunan kita bagus, maka rajin-rajinlah sedekah. Bahkan bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Obatilah penyakitmu dengan sedekah. Manossa ka'dinto tarètan ta' lopot dâri panyakèt, tarètan. Panyakèt dhahir, langkong-langkong panyakèt batin. La nèka sè bisa mabârâs panyakèt ka'dinto, sedekah, sedekah. Pon. Sè nomer tello', sè nomer tello', sè bisa nolak pastè jhubâ' ka'dinto silaturrahim. Silaturrahim. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimahu." Sapa orèng terro èpajembhârâ rejekkèna, èpalanjhângnga omorra, sambung silaturrahim. Lah nèka. Alhamdulillah. Kaulâ para ajunan mangkèn akompol è bâbâna terop ka'dinto, tarètan, kaniyat silaturrahim. Sohibul hajat long mapolong kaulâ para ajunan, ngonjhâng kaulâ para ajunan, ghi silaturrahim ka'dinto, silaturrahim. Saèngghâ manabi kaulâ para ajunan èkaniyat silaturrahim, padâ ollè nèka. Sè ngonjhâng ollè fadilahnya silaturrahim, sè hadir jhughân, sè èonjhâng jhughân ngaollè fadilahnya silaturrahim. Mangkana teppa' nèka, tarètan. Acara nyalamettèn pottra kalabân jhâng-ngonjhâng, èparèngèn sadhâka, asilaturrahim, ada doa bersama. Nèka pon cè' teppa'. Tiga-tiganya nèka ada. Ini hebatnya para leluhur kita, ini hebatnya para pangaseppo kaulâ para ajunan, mabâdâ acara kalabân acara-acara kadhi ka'dinto, èonjhângaghi tim sholawat. Sèra sè ragu, sholawat nèka ta' kèra ètola', tarètan. Du'a sholawat nèka masthè èkatarèma. Mangkana para ajunan andi'â parlo napa'a saos, nèka usahakan nèka bâcaèn sholawat. Andi'â parlo napa'a saos, bâcaèn sholawat. Nah, nèka kaulâ bânnè promosi hadrat nèka bânnè, tarètan. Pajhât ongghuwân nèka. Pajhât amal ibadah nèka ca'èpon dhâbuna para ulama, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholata 'alan nabiyyi Muhammadin." Amal kaulâ para ajunan bisa èkatarèma, bisa èkatola' sareng Allah, illa sholata 'alan nabi Muhammadin, kecuali asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon sholawat nèka masthè èkatarèma. Nah, nèka pon abâli polè, silaturrahim bisa malanjhâng omor, majembhâr rajhekkè. Dhimèn nèka Nabi Daud. Nabi Daud nèka pernah èrabuin seorang anak muda. Anak muda sè acabis ka Nabi Daud, nalèkana na'-kana' ngodâ nèka palèman, pas malaèkat Izrail dâteng ka Nabi Daud. "Nabi Daud, na'-kana' jârèya omorra korang dâri 6 arè." Neng è catetanna malaèkat nèka korang dâri 6 arè. Ma' onèng, ghi pon malaèkat maot, pon ollè kabhâr dâri Pangèran. Tapè ta' kabâlâ sareng Nabi Daud dâ' ka ana' modâ ghânèka. Kèng èdântos bhendher. Ollè samènggu, ghi' seggher orèng. Ollè sabulân, ghi' pagghun odi'. Ollè sataon, ghi' pagghun seggher. Akhèrra èpanggil malaèkat Izrail ghânèka, ghi pon nabbhi tarètan. Èpanggil, "Izrail, ta' kalèro sampèyan. Mator ca'èpon na'-kana' ngodâ ghuru korang dâri 6 bulân. Mbok èngghi neng è catetanna ghulâ nèka korang dâri 6 arè. Ma' ghi' pagghun seggher ghuru. Ghi ghânèka palèman dâri ka'anja ghuru ambu neng è tarètanna, asilaturrahim kan ponakanna. Silaturrahim, bân asilaturrahim ètambâ 20 taon sareng Allah omor. Asilaturrahim ètambâ 20 taon." Lah nèka. Dhâddhi èparèngè kabhâr sareng Allah, tambâi 20 taon jârèya, tambâi 20 taon. Nèka. Dhâddhi èpalanjhâng omorra. Abdhina segghut mèreng carèta tarètan, ghi' masa Covid kassa'. Nèka bâdâ pejabat, ta' parlo sebbhuttaghi asmana ka'dinto. Suami istri sama-sama kena Covid, isolasi di rumah sakit ka'dinto. Tapi selama diisolasi ka'dinto, tidak diam, ètelponin sadhâjâ nèka. Ètelponin, "Duwâna nyo'on duwâna, ko' sakè'." Ètelpon ca-kancana sè bâdâ neng kontak, ko' ètelponin sadhâjâ. Alhamdulillah, èparèngè bârâs sadhâjâ ka'dinto. Barokana silaturrahim. Karena silaturrahim ka'dinto ghi' ta' kodhu entar ka dâlemma, tapè lèbât telpon, atanya kabhâr neng SMS, ghânèka jhughân termasuk silaturrahim di era modern, tarètan. Lah, mangkana manabi bâdâ orèng nèka pas ngabi' pulsa, paketan, adâ' bânnya'an misalnya. Ghi' jhân ghi-ghiri kadâ'. Kan ghi? Ya ghi' mè' pola, paketan bânnya' abin èghâbây silaturrahim, bânnè ghun nèngghu YouTube. Lah nèka kadhâng-kadhâng pas nèngghu YouTube ini. Tapè mon ngangghuy silaturrahim, komunikasi. Lah ka'dinto para rabu, nèka sè bisa nolak pastè jhubâ'. Para rabu sangat abdhina molja'aghin, sekali lagi, tiga-tiganya ka'dinto mangkèn èkaniyat sareng sohibul hajah, nèka kaangghuy kedua putra-putri beliau yang diakad nikah ka'dinto. Sekali lagi, mandhâr moghâ èparèngana pastè-pastè sè saè sareng Allah, mandhâr moghâ dilimpahkan kebaikan-kebaikan sareng Allah, bukan hanya kepada kedua mempelai, mudah-mudahan kepada keluarga kita jhughânan mandhâr moghâ èparèngana kasaèan-kasaèan sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, kèrana saka'dinto bisaos sè abdhina bisa mator, nèka nyo'on sapora manabi korang nyampornaaghi dâ' para ajunan, mandhâr moghâ ka'dinto bâdâ manfaat barokana. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.